kita dapat kerjaan untuk memperbaiki speedometer Xtrail T32 yang suara warningnya hilang dan suara seinnya hilang. Ini kondisi lampu sein hazard dinyalakan, tidak ada suara. Sebentar kita kontak. Lihat ya. Pintu terbuka, lampu senja nyala, logo warning ada tapi suaranya nggak ada. Harus ada suara ngingnya ini menunjukkan lampu lupa dimatikan. Ini kondisi sebelum diperbaiki seperti ini. Nanti setelah kita perbaiki kita videokan lagi.